Mbikĩa vau, vai kĩko o na kĩmwe kya ũng'ei wa mũtiani ũla wĩendee wa KCSE kĩnakũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui. Ũũ nĩ kwĩanana na County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto, ũla waweta ũũ kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũvingũa kwa ĩkũmbĩ ya mĩtiani ya mũthya wa mwaka ũũ kĩlio mbungenĩ kya Kitui West. Ruto aineena na aandĩki ma maũvoo e mwamba na director wa kĩsomo Kitui nĩwaweta kana iwango sya ũseseĩ masukulunĩ ala me mĩvakanĩ ya Kitui nĩ sya kĩwango kya ĩũlũ, na amanyĩw'a vamwe na alimũ ala maendeesye mĩtiani me ũsũvĩonĩ mũnene wa maovisaa ma mũuo. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwakũsĩĩwa kũvingũwa kwa ĩsangĩ ya mathangũ ma mũtiani ĩla yĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala etambanĩtye na director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui na maovisaa angĩ ma ũseseĩ. Aineena na aandĩki ma maũvoo, County Commissioner ũũ nĩwaweta kana ĩseso ya mũtiani vaa kauntinĩ ya Kitui yĩendee nesa na vai kĩko o na kĩmwe kya ũng'ei wa mũtiani kĩnavikĩa na kũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui kana mũtiani ũyũ kũvĩngĩĩswa nĩ mbua ĩla ĩendee na kua vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kitui now is witnessing what we call the onset of rains, and it has not affected the exams. The rains and the flooding has not reached any alarming state to an extent it affects the exams. But if need be, we shall also raise support from the Ministry of Education, that is KNEC headquarters, to support us with a better transport facility like helicopters. Never gotten any report of exam malpractices, irregularities, and sometimes we call it monkey business. We lack the same because our center managers, they acted professionally, even the security officers. County Commissioner ũũ nĩwaweta kana maovisaa ma ũseseĩ nĩmambĩtwe isionĩ syonthe vaa kauntinĩ ya Kitui na kũla mũtiani ũũ ũendee, no kana kũsesea alimũ na amanyĩw'a ala matwaĩĩsye mũtiani, na mũno masukulu ala mathengeanĩe na mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na Tana River, kũla kũkũsĩtwe ngusanĩsyo sya mĩvaka na kwĩtwa ũvũngũlũ wa mũuo, no kana ĩseso yĩĩ yĩtwaiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. On the Kitui Tana River border, we do not have issues at the moment, but we are extra vigilant, and the police is doing a very good job there in the process of maintaining law and order and protecting life and property. All the way from Mwingi, Ngomeni to Mutha, we have never experienced, there is peace, it is calm, and there is tranquility. Nake director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Isaac Khalif, nĩwaweta kana amanyĩw'a 26,501 nĩmo makwĩkalĩla mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũũ vaa kauntinĩ ya Kitui. Vala waumbũla kana amanyĩw'a elĩ kuma Mwingi ya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui maendee na kwĩka mũtiani woo nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mwingi Level 4, o tondũ ũkũelesya. Kitui, it is going on very well. 26,501 candidates are taking KCSE. KPSEA ended very well, and the KCSE is also going on smoothly without much challenges. There were some few hardship cases where exam had to be accessed using examination officers from Kenya National Exam Council, and that has been done quick and efficiently. In Kitui, Mwingi Central, there are some two candidates in Mwingi Level 4 Hospital. They have been accessed exam and they're going on very well. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.